Qu'est-ce qui s'est passé? Une bombe, apparemment. Je sais pas pourquoi vous êtes monté jusqu'ici, mais vous pouvez pas rester. Il ne reste rien. Il y a des gens dehors qui méritent d'être sauvés. La plupart des gens avaient perdu espoir de voir des survivants. Saute! Sans un bruit 2, exclusivement au cinéma, le 16 juin.